lang ho. You have slain an enemy. Double kill. Oh, ko net ta avedetlo yo ti ko. Nangrapdun nai ko. You have been slain. Thilo yo neke. Thilotlo ko yo nangtum cholo to. Enemy double kill. Chiso, exam ani lang ma nang? Anta la game kepathu iri re de. Lahai si pajolang ti pai ho. Kepajut kalilo. Ha lo le chiputhi dam mo. Kopilo ketok dunpo ke. Pai, exam ke aningkanvang ta dobom i, la ne game kapathu si lang ho. La le rem chote reng ke star kachilutlo neke. Chiso, nang la anta la game kepathu si iri re la ha do bang Ronghanghem ajirsong ke bang matric exam ketok first division ke bang, bang letter ke bang. Nang ke lason vang non de ma, mo nang kethe apor ahut ke nang ke kopilo kechopo ke, keklempo ke. Oh pai, nangchek ret titi ma, ne game pathu lang ho, nang nangkangchek ong si ne nu ke plengranglo non anta. Nang la exam pass pedet te, ha nang ong asopi han hang unpo. Nang ong asopi nangpa-en rongpo ha rong, hai nangpabaidun na ra pu, lasi kechelonji na. Oh hala, ne ong asopi angtur karthat bang ma, en ta en ne hala aphan ke, na ha nangtum channel re re non. Oh, nang thak an deng lang anta la, nang ong asopi ha si kechevan nangpo nang ke. Oi, pasa. Pilo? Nalo nang ke? Ti pai nang karphlung lok ti ong mo pen ta ne han ke. Kopi apot lilo? Masi nangli sopi angtur karthat aphan si en nai pule ne ke. Neli sopi aphan si angtur karthat pu. Angtur karthat puri kethek ason dopik. Scooty ta longdun lake. Angtur karthat atum heno alam ador kedo nai, chinilo bo. Oh, lahai alam ke mo le chethanbom nang ho. Kosonlo kacharlile pin pen exam e-pass po ke? Charlile pin pen si nang exam che-pass si po ha? Na, nangthanbompo. Lason ke nang ha pu Ronghang Sanglang along le chelang namo. Ajat ta theklaplo lake. Oh. Hala along damlo pute la nangripak nang chelang namo. Kepass abidi ta dolo. Oh. Chinilo bo. Oh. Atovar ke lapu henlo yo. Oh. Inglong angsong si do lake, arni pen chetebokpik. Lasi abang an seklaplo, ik thurlo. Oh. Lapu le damo, inglong arlo kono de. Oh, sa. Oh, de ho, de ho. Ai, pini customer along yang nim plung an pin ho. Oh, Ronghang Sanglang nangli henlo ma? Pi apot dak ne pen anut kaprek dolang ma? Ave ke ave. Laso atalo mangbong an pen ke inut nat ta sanglang thek bang avelo. Neli henlo, to bangtha. Oi to. Nangli lapu a nanglong kangtui, nangkarlu krak ke kopiching akesung ke dolo ma? Do kesung ke exam tok dei pulo, anke charlile pin pen kosonsi kepass ji ma pulo, lasi nangli along an kevang. Ne chinilo. Nang satlang akesung si kedo ke dei. Oh, kalang. Ne along kevang an atum ke ke-un-e pu ke inut nat ta ave. Anuttin ta kechengsi angdeng si kelongdundun. Lasi nang ta penang asatlang ke unvekpo lapen kechengsi angdeng si nang longdunpo. Phere ri kaphere lote kithilo. Lapen ke ingnek ri kangnek lote nang keklolo. Nangri lapu non, ne arnam along hovang nanghang pilang. Oi ta. Nang la hem le lote, nang chethok chevek dam lok. Chevek lok pu amat le, phamri pen nang chethok chevek ling abang kali. Nangli la le lapu le, pu le chevek lok on. Chu neli along kevang abang ke, hala ke chevek lok pu amatsi, chevek lok ajoine si, sang sedetlo, angsong lengphitlo. Lasi nang abang ke la, nang chethok abang le chevek non ingno. Vek phino. Penang ke nang ke-un vekpo lapen ke nang la satlang klangkle tik ke vari. Nang chethok along le chibiver non. Oi ta. Lapen ke nang adap vang tame Labangso ahormu la ne kobiraj adovai ne mena si ladak do-an ahormu pen keseng. Labangso lake itum abidi agyan kepa-ong aphan, iphu tarlok kapangcho aphan. Adap vang lale alangnim ra lale junvernon. Dei. Oi ta. Da, da, da. Pass po. Dei. Dei ho, damthulang. Oi, oi. Oh, so, thalang aporom chokchelang. Dangtha, dangtha. Aporom chokche de pass pe lake. Kopilo? Ne keng nangchardom kangte ne den nang. Oi to. Dei ho, ante damthiklang. Da, dei ho. Da, da, da. Dei ho, dome thakme. Oi to. Oh, officer. Sir. Oh, ma atum lo ho. Netum ti pi sir, hala chesong a-classmate abang do ma chesong? Chesong abang ave, to dak pen ta result chelang dam, to dak pen abang ave le. Theklang me ni anta netum ke. Dak pensi abang lo netum me result chelang dam FC. Netum me pining netum me undun chichan pi sir. First side lo netum ke. Pining lasi topper lo pi sir. Lake maths lo yo, letter abang. Lo lo thai sai di lasi. Cholo ante pi sir atum damthulang. Dei, mo vang te than tha. Chesong, result along pen nangli chelo ma po. Koson result kevan ke ho? Result le fail pa. Mai, lahelo chu pen ta exam pine purhi pame ne pulo ke. Nang arju juje ke nang kethan alam ho. Lahelo ne ekdom. Ekdom kethan. Ya, ya. Ho, ho, ho. Bani nasi dam mo malo. Eme ta nangphrung piti pon. Lahai ta pisi, pisi ke nam dam dam. La ta yo, pini ke choi ne hi chingli re la ho. Hi kali ma la ho. Oh, hi binak methan hi sinang lo don rong le nephan. I, ne lo ne poisa pidam la anta. Ba ne exam pass si mene pu lahai methan hi lok si ne hana pacho di. Kilo lo le charli si ne pass si mati lo. Wo lo ta chinam chinam bor chok ta. Kilo ne dak ta. Balo tu dak ta ko bito ito ne. নপঢ়িলে ক'ত পাছ হ'ব? Sutmarani pa. Oh, lasi fail de lo ne, ning oi. Lasi ne. Lo charli nai pu ne pa nai pu ta hok, ta hok lo de lo.